Barajebajevya biwanje. Hanyuma Iprona senere abatorera abandi, none abatorera abandi nije ndabijejwe. None umuntu nimba harimo gutoreranira, ivyo birandaba. Mugabo ico navuze nti uwo bafashe ku nguvu ngo zanda gutorere nagende, kuko muri bureau de vote abantu bose barazinanye, sinzi nko mu gisagara gusa, mugabo ruguru bureau de vote mwese muba muzinanye. Rero muri bureau de vote nihagira uvuga ati muhungu wa Ndabacekure, ngo ndamuvuga ko n'umubibi w'iwacu, umuhungu wa yanyatse ikarata antorera ku nguvu, umuntu individu amwandika izina, kuko barazinanye muri bureau de vote, kiretse mu gisagara, kubera mu gisagara hari abiyandikishije, bamwe ari abatagisi y'imoto bagomba bagira mobilité, abandi batagira na résidence nyene izwi n'amategeko, kuko rero barara nk'abanyezamu birarira ku mpome z'inzu. Urumva nk'uyo ntushobora kumumenya, muhurira muri bureau de vote. Mugarugura iwacu hariya ku Gasago turazinanye twese. Ntihagira uvuga ati umuhungu wa naka niwe yambwiye iki niki niki, niwe yanyatse ikaratasi arantorera, cejo kuraba ko natwe turazinanye ku mutumba, ko je muri bureau de vote ya kabiri abatoreyeyo ndabazi. Bisampeke madamu yatoye kuri bureau numéro bino 4, abatoye muri bureau 4 turazinanye twese. Kandi baravuga ati madamu Suwino ni umukazana avuka isiza imakamba, n'abanyagihugu barabizi kariyo namukuye akuna kurara. Rero ntibaze baravuga nk'uko umengo ni ibintu bigoye guharura, umengo ni ibintu binini. Si binini, oya. Genda ku gatumba muvuge turabe na wewe aho uvuga, yavuge ibiro n'inimero z'ibiro vy'itora nimba ariho wari, kubera ntugire ngo Uburundi ni bunini. Twebwe kubwiye tuba dufise hafi aba mandataires 30,000 n'aba centre de vote benshi. Umwanya murumva rero ni iteka. Rero abo bavuga ati abatoreye abandi, ico sindakijako. Umwe wese navugwa amutoreye, kuko barazinanye kuri bureau de vote. Hanyuma radio televiziyo y'Uburundi, abidoga utunenge, observateur batinjira, imbonera kure, observateur nabaki aba mandataires, na aba mandataires inderezi. None umugabo wose ntiwabitanze, ninde yababujije? Erega nabo barazinanye. None inderezi ziva sizijya sibo saba hajya nyene. Nibareke kuza baravuga amajambo yagira muri CENI kwitwara, bavuge bati kuri biro ibi niho unaka bamubujije. Je narumvise abantu ngo bagiye n'amabisi ruguru, bari ino nyamba bagiye kugira kuri observation ruguru, je ntavyo nzi, naravyumvise ivyo navuga, bavuga ati none ko tubona amabisi aje, baje gute? Hariho n'abasaba ngo babashireho ngo ba observateur ku munsi w'amatora. None ibintu vyanditse, sinzi, je sinigeze nja mu nama yo gutegura amatora, hagiye SN Muhigwa. SN Muhigwa ntibababwiye ibiringo n'ingene abantu bapanga. Erega wiyadukije utagira badge, ni badge accréditation, none ukiyadukiza umuntu inkozi z'ikibi nawe. Erega hariho umwe wese, twese twaratanze, baratubemerera yuko baba indorerezi, imuriki wavuze ngo iki, imuriki, inderezi, kurereka. Urumva rero jewe ivyo by'ubuntu bavuga, tanga urubeyo. Hanyuma je ndazi uzanye umuntu w'indorezi yiwawe ahantu, nta numwe yomwankira, ko Barundi turapanzuka kandi turamaze gukura mu mutwe, turamaze gutera intambwe. Imbonerakure, ibi bintu vy'imbonerakure ntibasubire no kuzabivuga hehe. Imbonerakure zarigishijwe ubu n'agaciro yo mu gihugu. Ahubwo nibazane armée de réserve tubapange na ubu ariko aravuga imbonerakure zo kwankira muri kadiri kari muvukana. Hari imbonerakure yo kwankira nyina wabo kaja gukatora. Ega burya bose turavukana nawe y'imigambi. Ega mu bihano bariko bararonka nivyo nyene vyo kugira nk'abantu batari kumwe n'abene gihugu. Ivyo ni ibihano bariko bararonka. Wewe urigira umuntu umengo uri mu kirere. Jya kuri terrain urabe yuko abantu batavukana. Apana kuza uravuga ngo mbonera kure, nk'uko umengo ni umuntu avuye muri Chili aje mu Burundi. Sawa, ntibavukana. Mugabo wewe nawe wigize umuntu w'iBujumbura, sinzi ko nabivuze neza, wigize umuntu w'iBujumbura. Mu kurangiza, ibiharuro mfata kibanza muzotsinda. Oya basha, jewe namwebwe namwiza murabaza abantu, genda maze Uprona uzotsinda. Basha niyavuga ati yego, je ndoca menya ko ari aha mu Burundi hari abaswaganye. Genda mubaze abantu bitoje ati uzotsinda mu gihugu, kubera imigambi itsinda mu gihugu. Muga twe turavuga tuzotsinda kuko na FD dufise, turabifise twebwe. Ijya F bahivye guharura barabizanye, twe baraduha. Kwanza muzobaze umwe wese natangure imbere yuko avuga amajambo atangwaza na FD y'igihugu cose. Hama nihagira uyavuga ati ndafise ingorane, twicare, zana FD yiwawe tureko wasinye ko naje ko ki wasinye ariyo nasinye, hama tubandanye. Noneho ntibiba bitunganye. Genda mu biro byose hariho ubwo wita ni FD mwengo ubu rufise, ugenda urutwaye ku mugoroba kugira CENI ntizohave itwiba. Ajya CENI nawe nyene kuraba uvuga uti ah, mpa kopi, niyo byacangana jewe nzoburanisha ka bose. Rero umwe wese genda mu mubwire yegeranye, jewe n'ubu no bituma abantu basha byora bishitse umunsi FD zose muke muzana, je nkubita abatekinisiye biwanje ngaha. Umwe acavuga ibiro de vote kane yo Sampeke, y'Ibikingi, y'Imuhama, yo hose, ngijya FD ya raba wewe watwayisinye zirasa. Mbega ubu ntabwo kwigira ngo ukumengo ni intuze, reka kwitwara ku iradiyo, zana FD turabe ko zisa. Aho ariho hose zana turabe ko bisa, hanyuma dusanze bidasa tuvuze uti ninde afise fake, kuko umuntu yohava yibaza ko azoyikora mu Buyenzi. Zana turabe fake twese tuzizane. Nico gituma rero nk'ibi twebwe FD dufise bihagaze neza. Reka turindire CENI. Mugabo je ndazi yuko mugiye mukabaza abandi, wapi, ntiyokubwira ko azotsinda, yokubwira ati nzoronka amajwi muga sinzotsinda. Kandi amajwi naho uronka 1% abakwiye, burya bivana n'imigambi n'imigabo n'ingene abanyagihugu baguhaye. Urose na rimwe ushima kuko ni kungana. Twe turose menshi dushimira Imana twayihaye ikibanza ca mbere, ikivuga iti je sinzoba uwa nyuma. Nta kantu kavuga ngo sinzokugira uwa nyamba, sinzi akantu Imana ikunda kuvuga ngo unyemeye sinzokugira umuntu, sinzokugira ubu. Kajayo Imana irapanga. Ko nayo nyene nigomba gukorera aho abantu badapanze, ikorana n'abari ku rwego rwo hejuru. Dushime rero, twakengurukire, mugende muri Union Africaine. Na ibindi bibazo ndazi ko mubifise, muzonzo bapangira Doriana zobapangira, nidagadure. Mukunda kuza murafata amajambo navuze kamwe mugakuramwo. Je naho mwogenda kunyitwarira hose nzogenda ndabisigura ivyo mvuga. Nta bibi mvuga, muga ndavugisha ukuri. Kandi ubwenge bwaragarutse, nawe bwari bwacomotse. Twavanye itariki 3 z'ukwa mbere, itariki 21, 22 bice biracangana. Mu nyuma ndavuga nti abona abari bangwaje, navuga nti muncungerere ntibaformate, ni kubera ibintu byanje bava babicanganya mu mutwe. Urumva bagoma bavuga ngo aha turi nihe? Mwabonye ko ntagira ubwenge. Njanabwira madamu nti uracunga ntibabe bamformata, aba niyo abantu bava baformata bankuri mu ivyiyumviro byanje. Mugabo rero ubu byaragarutse, ndumva ko bihagaze neza. Imana niyo nkuru. Reka rero dushimire aba bavuye ruguru, aba SP mwazindutse, kandi basamoya bari bashitse, twajeje inama bwa mbere. Dushimire mwebwe bagumye baga mu gisagara. Mwashoboye kuza ngaha kudushigikira. Dushimire aba SN, aba SN bakorotse bava Igitega. Muzobaze n'imigambwe: mbe muri abanyapolitike? Murazokibaza umunsi umwe: mwe muri abanyapolitike, ibiro bikuru byanyu birihe? Twumve ko biri Igitega, niho tuba tumenya ko ari abanyapolitike. Utaraja Igitega ntumunyapolitike, uteranya indome mu gisagara. Ako muzokambarize, ndakabatumye. Uzovuga uti: none mbega ko umugwa mukuru wa politike ari Gitega, ko muri Bujumbura mu mahera? Nako muzokambarize. Twebwe aba bavuye Igitega bariko barateranya n'ubu ntibaraheza. Nico gituma mubona nta biti twavuze mbwa, kandi tunabikeneye. Twebwe ivy'iwacu turabizi. Abajenama ba komine aho dufise 25, 23, 24, nta 20 dufise mugabo. Oya, nta 20 naho jewe byo ndiko ndaraba. Oya, mugabo nka komine Makamba sindaraba iwacu muhira, muga nta 20 dufise, nka 22 canke 23. Tuzoraba ega bimeze neza, kuko uravuga mbe dusangira nande, tukamuraba uburemere afise, tutoya wewe naho wogira twoguha umwe canke babiri, mugabo nta batatu, nta numwe ashobora kuronka batatu na hamwe. Nibi rero. Hama ibindi bikenewe muzohore mubaza ujya mugumya banga wo hagati muhigwa, niwe atwara umugwi w'amatora mugambwe. Icyo mukeneye muraza kumwe kibaza. Hanyuma hariho abidoza bavuga ngo ntibarose uburenganzira bumwe ku maradiyo. Reka ndakibishure. Jewe amaradiyo yarantelefone ngo duhe ikiganiro, nababwiye nti: jewe sinkorera kw'iradiyo, jewe nkorera abanyagihugu. None icyo kibanza nari kuvugiramwo ntibaba barakivugiramwo? Je ko nako navuze ko ntavuga kw'iradiyo. Je mwarigeze mumva nta kiganiro kw'iradiyo c'amatora? None ntibaba baragifata bakavugira aho kwa CNDD-FDD kuvugira? Je narabarahiye, navuze nti: jewe simvugira kw'iradiyo. Jewe ndagenda mu gasoko, ndinjira ku musozi hejuru, ndaduga mu nzu y'ivyatsi, turinjira. Twe dukorera mu banyagihugu, ntidukorera kw'iradiyo. Ntihagire umuntu avuga ngo twaramubarenganije. Mugabo bijya bintu byo kwiyamamaza, twe twiyamamaje ku mitumba yose 3044, 3044. Twiyamamaje amazone yose 453, twiyamamaje mu makomine yose 42, twiyamamaje mu bihugu byose biri ku isi. Mu Buhindi dufite 100%, muri Zambia hariho n'iyindi migambo yose yararose umwe umwe, na Mukombozi ngo yararose kubera atama umuziki, yabaramuhaye ko hose naravye Kigoma baratoye, asa n'uwigenga baramuha rimwe rimwe, mugabo rimwe rimwe. Kandi ho n'abose bariyo. South Africa nabibonye byashitse navyo nyene bose bara twe nta namwe tutakoreye, kuko turafise abaserukizi b'umugambwe mu bihugu byose biri mu Burundi. Ahari Umurundi umwe duca dushirayo wonyene, niwe atwara n'amashingiro, akitwara, atwara n'umugambwe. Hari ibihugu dufise umwe, hariho n'abatatoye bavuga bati: nabuze aho ntorera, kuko nk'uri muri Kamboje ateza kuza gutorera mu Bushinwa i Beijing n'amasaha 4 mu ndege, urumva ntiyogenda gutora. Aca avuga ati: ngende umugumya banga, raba n'impuzu ndambaye yarayikoresheje hariya nyene. Aca arondera impuzu y'idarapo ry'umugambi muri Grugere ni logo, agaca akoresha, agaca agenda, agaca yambara. Bati: wambaye iki? Nambaye Barcelona. Ninda bimenye, nta numwe bimenya, nta numwe bimenya. Niteka Imana ibahezegere rero, murakoze, tugire CNDD.